Tei khoroksa borokni nogo nogorai chanani thangwi police ni bwskango no samung sitra khlainairokni yago bokhorok phaterwi bujakha Rocky Murasing, Vicky Murasing, Jayanta Chakraborty tei borokni bayabrok. Patimung chasal horo Rajakhor Agulini Kumari Tila amchaio. Haino hai tei waisa samung sitra khlainairokni yago chopropjakha mung gwnang Kokborok artist Rocky Murasing. Swkango bo waisa Old Jail Khana amchaini bara nogo habwi samung sitra tangnairokni yago chopropjakmani Rocky Murasing. Aboni yagulo haino hai chasal horo tei khoroksa borokni nogo nogorai chanani thangwi police ni bwskango no amchaini kisajwk samung sitra khlainairokni yago bokhorok phaterwi botok khlaijakha Rocky Murasing, Vicky Murasing, Jayanta Chakraborty tei borokni logio tongnai kubun borokrok. Abo hai kheno bara nokni nokphang Somiron Kormokar no bo botok khlaimani koktwma. Chasal horni damsini tei soti thamchi jorao mai chalai tongmani jorao logio police tubui nogo hapmani yagulo borokno jotono no botok khlaimani kok silchamung. Botok khlaimani logi logi nokni joto manwi khwnwi rokbo sobai sukuruk khlaikha samung sitra khlainairok. Patimungni yagulo borokno Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha police. Patimungni yagulo koktisal phungo NCC thanao thangwi kok silchamung yapharkha botok khlaijaknai Rocky Murasing tei Jayanta Chakraborty. Patimung hwnkha khe ang kisa short short sawi thangnai. Chwng kaisa jagao, kaisa nogo borok family tong nijon nok, aro chwng invitation mankha. Hwnkhe chwng invitation manmani ba borok bai sinilaimani hwnkha khe, bo ani khoroksa bondhu, bini bumung Jayanta Chakraborty. Chwng NGO rokni bisingo blood donation camp rok bo bai na. Amtwi khe chini sinimung. Hwnkhe bini family friend no ta chwng je jagao invitation manmani. Hwnkhe borok bai bini through de sinimung wngkha. Hwnkhe kaisa chini close relation wngkha. Thanglai phailai. Hwnkhe ani mwnai jephru kaijago borok bo aphuru attend rok khaijak, amtwi hai kaisa relation. Hwnkhe chwngno miya phuru invite khaimani reason hwnkha hwnkhe aboni koyek din age Rakhi Bandhan thangjak. Hwnkhe o nogo borok tongo, bihik bwsai tei bwsajwk sikla khoroksa tongo. Hwnkhe o bihik chwngno jotono ang khe ani mwnai jotono no mwnai hinwi nugo. Aboni bagwi bo chwngno Rakhi khanai. Hwnkhe aboni swkangni bosoro bo chwngno amtwi hai kheno treat khaio. Hwnkhe o khepo khe Rakhi o chwng attend khai maliya. Hwnkhe jar karone miya phuru Sonibar bo tongmani motamoti chwng jotono kwrwngsa tongo ba. Hwnkhe bo dui din, borok dui din bo tongo, borokno plan khailaio chwngno invite khainani, dinner ni bagwi nai. Borok plan khailaikha Sonibar o sarik jora o. Hwnkhe 4ta 5ta ni simi no chenglainai, dinner rok khlai thangwi nok thanglai thangwi. Tamtwi kheno plan tongmani phiya ba, je borok dinner ni bagwi invitation khainai bini bwsajwkni bo bank exam ni preparation o borok aro kisa schedule o change wng thangkha, borok dakti prepare khai manliya, jar karone chwngbo dakti aro sogwinani wngliya. Hwnkhe invite khaima sudu chwng, jemon ang tongo, ani mwnai je chwla khoroknwi tei ani kaka bwsla mwnai bo tongo, tei mwnaini bondhu khoroksa tongo. Aboni loge loge ani mwnai Rumi no bo borok aro manjaknai muchungmani. Phiya ba mwnai Rumi to tongo hakchalo, hwnkhe bono khe manjak manliya. Hwnkhe amtwi hai kheno je puila dati dati thangwi phainani a plan rok khe kisa schedule change wng thangkha. Hwnkhe chwng chini samung rok pai sogwinai bo prai 9:30, 10ta amtwi hai time wng thangkha. Hwnkhe thik ase, aboni pore sogwi kha, kisa koklam salai kha, aphuru kha thangkha, chakha, nokhor kha, amtwi hai ya bwla. Hwnkhe borok ulo chwngno dinner ni bagwi mai rok khuri rwkha, hwnkhe chwng chai tonglaimani jora. A jora khe tamo wngkha, chwng gate o dum dam khorang khwnao, hwnkhe chirikhokmani khorang khwnao, hwnkhe chwng to puila borok nogo thangmani, borok aro tamo local o tamo wng tong, wng tong chwng siya. Hwnkhe tobo chwng chai tongkha, hwnkhe bo thangkha puila tola thangwi naikha, borok phatarni borok hapjak, hwnkhe bo gate khuluk liya. Ulo malikni bihik kisa thangphikha, bo hwnkhe aphuru tamo nukha khoroknwi police constable bo tongmani phu, borokni uniform o tongmani, bo hwnkhe tei bad baki aro je dum dam hoisoi khlainai rok hwnkha hwnkhe prai sat at jona borok tongo. Hwnkhe aboni bisingo khoroksa borokno borok bo identify khai mankha, sini mankha, aro local ni nok ganani hinwi sao. Hwnkhe a malik bwrwi bo o police rokno nukthane bo sahos manwi gate phiyogwi rwkha, tamo bepar. Hwnkhe aboni bisingo hurmur khe bono soto dakka rwini haplaikha borok, habwini nokni manwi rok akorok swbai laikha. Hwnkhe a jorao hwnkhe ang bo mai chapaitwi chapaitwi no tamo wngkha kisa bachai naigana hwnwi nai bwchaui nai besino yaksui tongo hall room o. Hwnkhe borok phatsa hapslapkha hall room o, manwi sobaikha, er pore ano nukha loge loge no phainai manwi, tamo jani manwi tisakha kaisa, abo bai bokhorok phai rw phaikha. Hwnkhe borokno chwng sibo siniya, chwng bai kono relation bo kwrwi. Hwnkhe aboni yagulo ani tei khoroksa mwnai ano amtwi khe attack khaimani nukha, hwnkhe bo thang aro kasana thangkha, hwnkhe bono attack khaikha. Hwnkhe aboni loge loge malik, nokni malik je bwsai, bono bo attack khaikha. Hwnkhe aboni kwcharo bo abono chwngno bachaina thangtani ko bini yago bo injure wngkha. Hwnkhe tei kubuni mwnai song borok je mai chana achukjak tongmani borok kisa misa sago dukhu manlaikha. Amtwi wngkha. Hwnkhe aboni loge loge borok bisi khon tongliya, kisa haino hai nokori thangbaikha. Hwnkhe chwngno attack khaimani hwnkhe ani bokhorok phatiliya tongwi khe nini kwsa wngwino bo thwi rok nongkhorkha ani mwnai o amtwi wngkha. Hwnkhe sili rok nangkha. Hwnkhe aboni loge loge borok nok thangma loge logeno dui gari police sok paikha. Saimanya borok bahai khe information mankha maya chwng tini oro thana o, NCC thana o sok paijak. Chwng oroni officer in charge bai abono discuss rok khailaikha, wngkha. Hwnkhe FIR rok khailaikha. Je borok khoroksano chwng identify khaimankha, borok khaimankha, chwng to siniya. Borok je khaimankha, a borokni against o FIR khaijakkha. Hwnkhe bini loge teibo bad baki borok tongmani, borokno bo aste aste borok abo police investigate khai khaina nangthu abo chwng hope khaio. Hwnkhe aboni yagulo je dui gari police hapkha, borok thangwi aro jach patal khaikha, hwnkhe aroni clip rok akar evidence rok naikha, hwnkhe statement rok nakha. Hwnkhe aboni yagulo chwngno GB bazar hospital tongmani gana ono abo wngkha je jaga o gothono wngo abo wngkha Khumari Tila je kaisa pukur tongo, a pukurni kisa gana o. Hwnkhe chwng GB hospital o thangkha. Thangwi no chwng aro treatment rok akorok ongte ongte prai hor 4:30 hai, mane aichuk no wngkha ta, amtwi hai wngkha. Hwnkhe tini teisa haino hai chwng chini salaimani bisingo no, a borok je borokno chwng identify khai mankha, bini against o FIR khaina bagwi no tini oro HC thana o sokpaijak. Khorok bwswk rok khna chwng? Borok nono tamo sat at jona hai borok. Chwngbo aswk dopra hampra ni bisingo amtwi hai kaisa situation o chwngbo borok khoroksa khoroksa ni mwkhang bo sini ma rwkliya. তাদের সাথে দুজন পুলিশও আছিল। আপনার ঘরের পাশে একটা রকি মুরাসিং নামে একটা হেরাকে পিটা দিছে বা এমন মারপিট হচ্ছে, এই ঘটনাতে কি হয়েছে? অ্যাকচুয়ালি আমাদের ঘর না, আমি, রকি মুরাসিং এবং মানে রকি মুরাসিংয়ের দুই তিন ভাই, আমরা সবাই ইনভাইটেড আছলাম ওই বাড়িতে। নিমন্ত্রণ রক্ষা করতে গেছি আমরা প্রায় ধরেন 9টা, 9:30টায়। হ্যাঁ। তো 9:30টার দিকে আমরা রাত্রে? হ্যাঁ, রাত্রে। তো ওনার রান্নাবান্না করতে একটুখানি লেট হয়েছে, 11টা, 11:30টা বেজে গেছে গা। মহিলা মানুষ, ওনার হাজব্যান্ড ওয়াইফ মিলে সেটা আমরারে খাওয়ার দিতে আসলো। ইভেন ওনার হাজব্যান্ডও আমাদের সাথে ডিনার করতে আসলো। তো in that case হঠাৎ করে গেটের মধ্যে জোরে জোরে কিছু ধাক্কা, লাথি। তো আমরা বাড়ির নিচে, তার গ্রাউন্ড ফ্লোরে, আমরা ফার্স্ট ফ্লোরে ছিলাম তখন। তো গ্রাউন্ড ফ্লোরে আমিই গেছিলাম। তো আমি যাওয়ার পর দেখলাম গেট খুল, গেট খুল, গেট খুল। ওইখানে তাদের সাথে পুলিশেরও অন ডিউটি দুইজন কনস্টেবল ছিল। তো আমরা তাদের জিজ্ঞেস করলাম, কয়, "পুলিশের লোক আছে, খুল, গেট খুল, গেট খুল, অক্ষণ খুল।" এই চিৎকার চেঁচামেচি, লাথি রাথি দিল। বাইরের থেকে কতগুলি পাথর দিয়া তারা আমারে মানে ঢিলও মারতে আসলো। তো ওই পরিস্থিতিতে আমি আর গেট খুলছি না, কারণ এই পরিস্থিতিতে মানুষের সামনে গেট রাতে 12টার সময় খোলাটা তো ঠিক না, বাড়ির মালিক না আমি। তো আমি আবার উপরে ব্যাক করে গিয়ে বাড়ির মালিকের ব্যাপারটা জানাইছি। তো ইতোমধ্যে বাড়ির মালিকের স্ত্রী গেটটা খুলে দেওয়াতে সাত আটজন লোক, including those two on duty police constables, তারাও উপরে গেল। ঘরের মধ্যে তারা যারা যেখানে পাইছে বেধড়ক মারধর করছে, এই জিনিসপত্র ভাঙছে, টিভি ভাঙছে, মোবাইল চুরি করছে, দুইটা মোবাইল আছাড় দিয়ে ভাঙছে, দুইটা মোবাইল নিয়ে গেছে গা। তো এই সমস্ত ঘরের মধ্যে হইতেছে, আমি যারে বাঁচাইতে গেলাম, আমিও একটু আঘাত পাইছি। বেসিক্যালি রকি মুরাসিং আর ভিকি মুরাসিং, তারা দুইজনের উপরে খুব বড় বড় অ্যাটাক হইছে। তো একজনের মাথাতে ওই round table top যেটা থাকে গ্লাসটা, ওই গ্লাসটা তুইলা তার মাথাতে মারছে। এই ঘরের দামি জিনিসপত্র, আসবাবপত্র মারছে, বাড়ির মহিলারারে মারধর করছে। তো কইরা সেরা তারা সবাই গায়েব। তারা ওই পাঞ্চ ফাইটার এগুলিও নিয়ে আইছে, তো সশস্ত্রভাবেই তারা আইছে। তো এখন প্রশ্ন হইল গিয়া, এটা কেন, কি ব্যাপার, কি না, আমরা কিছু কইতে পারি না। তো আমরা পুলিশরে ওইখানে দেখে আসে, আমরা পুলিশে জিজ্ঞেস করলাম, রাত্রেবেলা পুলিশই আমাদের জিবি হসপিটালে নিয়ে গেল। তো ওইখানে আমরা মেডিকেল ট্রিটমেন্ট করাইলাম, এরপর আর পুলিশের কোনো পাত্তা পাইছি না। তো আমরা কোনো উপায় না দেইখা আজকে এনসিসি থানাতে আইছি এবং আইনের দ্বারস্থ হওয়ার চেষ্টা করছি। আইন যেটাই করব, আমাদের সবার কথা চিন্তা করেই করব, এই আশা নিয়েই আমরা। কোন জায়গা দাদা এটা ঠিক কোন এটা কুমারী টিলা, আপনার কালীবাড়িটার একটু আগে, জায়গাটারে কুমারী টিলাই ধরা হয়। আচ্ছা, আচ্ছা। বাড়ির মালিকের নাম সমীরণ কর্মকার। আপনারা কি চিহ্নিত করেছে যারা দুষ্কৃতী? একজনরে আমরা চিনতে পারছি, উনি পাশের বাড়ির, বাট অন্য কাউরে আমরা এখানে চিনি না। এবং অন্য কারোর সাথে আমাদের কোনো যোগাযোগও নাই। ইনফ্যাক্ট আমি আজকে না, একাধিকবার ওনাদের বাড়িতে আসা যাওয়া করছি, কিন্তু সবার সাথেই আমাদের একটা সৌহার্দ্যপূর্ণ সম্পর্ক। কারণ আমি আগরতলার ছেলে, আগরতলা ছোট্ট একটা শহর, সবার সাথেই সবাই পরিচয় আছে। ওই জায়গাতে দাঁড়িয়ে পরিচিত কতগুলি লোকের এই ধরনের আক্রমণ বা এই ধরনের ব্যবহার আমরা এক্সপেক্ট করছি না। যদি কোনো ধরনের অসুবিধা থাকতো, তারা নিশ্চয়ই প্রশাসনের দ্বারস্থ হইতো বা ক্লাবের দ্বারস্থ হইতো বা এলাকার দ্বারস্থ হইতো। তো তারা নিশ্চয়ই আমাদের কিছু জানাইতো যে এই ধরনের প্রবলেম। না, এই ধরনের কোনো কিছুই জানানো হয়েছে না, কিচ্ছু না। তারা no warning, nothing. তো তারা শুধু শুধু এইভাবে কেন অ্যাটাক করবো? এটা একটা বড় প্রশ্ন। আমরা নিজেরাও জানি, এই কারণে আমরা আইনের দ্বারস্থ হয়েছি। আপনার নাম? আমার নাম জয়ন্ত চক্রবর্তী। আমার বাড়ি মধ্য ভুবনবন বৈশ্যপাড়া। Tamoni bagwi abo hai khe nogo habwi botok khlaijakha borok, abono twi mungsa siya borok. Phiyaba patimungo politics ni bwtwng kwrwngjak tongwi mano hinwi salaikha. Chasal horni patimungni koktwmano khwnanai lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.